Itapapagayam, isagot may kada kayo. Kung kayo ang nasa posisyon niya, babawi pa ba kayo o pipiliin ninyong lumayo? Sa sering ito, hindi lang simpleng drama ang makikita natin dahil may sakit na matagal nang itinago, may tiwalang nasira, at may isang desisyon na maaaring magbago sa takbo ng lahat. Maudir, ting babawi. Pero paano kung sa oras na gusto na niyang itama ang lahat, huli na pala? Dito'y drama tayo. Ting masakbayan. Bigbigat, agsuksok dal kamanan iti salamagay. Makapangpanganak nga rin iti sa lamagi. Di mo ko na nga ginaw kamanan, bakit? Nagbasit pa lang na itasaksak lutom. Kandandan hindi pa makataray na takibkibinam, aginaw kamanan. Basol ko ka di. Sikamat ngamin. Naglaing ka nga agputot. Sapay nakasadsadot ka no trabaho ti pagsasaritaan. Surun kon. Kasano pa itan? Kas labayak ti ubing iti palay. Di da pa'y matngarot mabalin ngay baon. Arig da di da pa'y napusnot. Baunan ti ibagbagam. Nagkasangan ti kastoy. Agdidi iti boti ti maysa, agdidimot kan ka ti maysa. Sano data? Kasano? Kat nasurok lang ang makatawan ti ubing kat agadin. Agamita, agtangad kamanan, hindi salamagay. Just kikat di. Adda ka dito, amang ililot iti kawitan ti gayem mo. Idinto, tauban ni bakit mo ti anak yaw nga dawit na linabaan. Saan kumat nga mo ti akin kukwa na iti linabaan? Ay, sad arason tinanakman day ta. No, kumamot tulungam, takaasimat. Italang mo't nga awan trabaho, aginanak mo ta. Trabaho la ka na yun ay. Na, ay, saan anasaya at arason day ta? Adaayamot day off ni bakit mo akas asawam? Di mo pa'y paginanaan mo. Ag day of ayamot kag tagibalay. Day tangarod ka't. Di yun mo ti rigat ti agtagibalay. Ti ag tagibalay, agyan lang iti balay, nanang. Ado ti trabaho ti agtagibalay. Nagruna no daubing nga isam sa mirana ti trabaho na. Ay, di kakat mapantulungan di asawam. Kalpasan ti palo. Hintaman kit di papanak ngay naman. Ado ti chicks ijay kay. Chicks ko na. Uy, Nagmayato na makakita ta iti chicks. sapay ko mga ruta mga abak tayo ti palo. No, da pagpasikat ta kadag iti babalasang ijay naman. Kasano nga no maabak ta, pare. Di mo ngamin ibagbaga maabak ta ah. Alain tanga rodan. Kung saan, unain tayo di ayang tibabalasang. Ang mga no maabak pa lakit di kakaiso na swildo ta. Ngala, bati ta pa iti manok ta. Pain ta pa iti ibagbaga kapapananta. May mayat pa Imbes ang manok ti ilutan, mapantalangan ni Jai. Din sabit ginaw ti kadwa ni Henry Apimanaw. Yakman amaw iti day nga anak mo. Ay, di nakit na pantinulungan ti asawa na. Nagbabasit pa ilang dagiti anak na. Kaasimod nga agawin ka nagtagibalay. Asit gan nga me ni Carmina. Nagbasit pa ilaang ti anak na. Agsikog manan. Kahit anya ngay nga ron, no iso ti pa nakaparswada, ti asit gan. Isa na bali kumaano saan akas jay ni Henry. Sa daw, sa bali, ti paglaingan na. Nagpintas kan ading ko. Anya ka di tinagan mo? Siyak ni Carol. Nabiit pa'y gayam dati nga inuman bitoy. Medyo nabayag matan, Manong. Italang samat nga imay ka dito eh. Huwag nga ron. Hanggang kanayunan minton ti umay dito, yate. Imbag, no saan nga agungat ti asawam. No kanayon kayo dito eh. Ay, awan asawa ka rin. Iti day ta, kinataer kan taktak daryo. Awan pa asawa yung Manong. Diyak mamati.
Agpaiso ti ibagpagak. Orag kuri paspas amin na tarakan ti karro ba? Ha? Agpaiso ti ibagpagak din. Itimpla ang mamad jay may sa itigatas na tamadama nga agdiday dito'y basit. Nakaturog sa amat ng tabasit. Sikan natin mang tipla. Makaturturog ah. Saan pa'y anarnagan? No ikatagtidede na, sigurado amariing kat agsangit mat. Anya kat kastuyan na ya. Uri mat maturog ti tao. Kapilitan na bumangon no agririti ubeng. Kat anya ngay nga ron, bayam kit din nga agsangsangit iti bisin. Sinalpag kat kastuyan. Hintaman kitag palpaliwa pare. Mapantay dyan nagtiba balasang. Ni, kanayunom sa mo ti mga awis kanak dyan paray. Imbagay dyan natal na ti panunot. Nabanglo ragi ti balasang. Apay, sana na bang Luigi Balayo? Nada kiti balay. Saan kong hamunan niya ti kuditag. Adda ubing agsangit. Adda saan na nabanglo ti payod na. Taagat ubing asaan pa'y nakadigos. Kasano ka pinagsasarunom mo ti ubing? Di pa nakwataray tayo duma at damanain. Naglaing tumot ngagsikog ni Carmina. Ay napimpintas mo ni Carmina ngam ni Carol. Ang nabangbang lumat ni Carol. Oh, Ni Carmina kat payod ti ubing at di pa'y makadigos. Apay aday to'y lang ti sweldom. Amumat nga gatgatas pa'y lang dagiti ubing. Salbagkit di. Pakanam amin ang iday tinapoy. Henry, mangandamot angam sa pulan dalat tatigatas ta ubing dapay mat. Nang runa iti rabi. No agkiriin dakat kayat dati aggatas. Iyan ay munday ta, tayo sotiad da. At nagkastosa kiti sweldok. Anya pa'y ngayon no di kasta. Kaasi ti ubing no kastoy nga kurang ti gatas da. No saan ko mga importante kat saan mo ko magaston ti kwartam. Apay ko mga iparit mo kat kwartak mag... Nakitam ka din no simbang peten ni Henry. Diyak pa imot na pandita balay dalakay. Apay aya, kasla makapungtot ka man. Ay, damagak man kan ko ana. Nupudno tay na damag ko nga dapagluklukwan na ababay iya inuman. Anya ti kayat mo asawon iti pagluklukwan. Adda ka no babae na tilukaw. Anya, kakaasi di asawa na, mangsapol pa'y laang itinayon na. Ay, daitang harot ti pagrurudak. Anya pa'y lang ti sapulan na kini Carmina. Nagsingput mo ti tao. Makilabada pa'y idi may salaang ti anak na. Ngam ita, saanan, tanarigat mo nga awiron na ti talo nga ubay nga agsasarunaw. Hey, tilukon aya. Hintun ko ana. Ay, mapangur ko no pudno tinadamag ka. Ni, Nanag Lori, da kayo ka di dayta? Ha? Ay, asino ka itayan, Barok? Siyak ni Jess. Gayam ko ni Carmina ang manugang yo. Ay, malagip ko. Si kagayam tayo ay nga abay, idi nagkasarda. Saan ka, day? Una na. Ket, kumusta mo ni Carmina? Nabayagasan kami ang nagkita. Ay na, kakaasitan, Barok. Talo agagos ti anak na. Nagsarunumog kami di pa nagsikog na. Talo adagos, nana? Nagbiitan? Ipasaray din na mapakadaan Tama minsan lang ka nga agsa nga ilay. Kalpasan na aganak. Agdiritsong mo nga agsikog day dyan. Isumat lagaya madya akong makitkita. Tasaan siguro ang makaruwar. Day tatipod no, Barok. Marigatan ang mga wer kadagiti talaw ababasit nga anak na. Sige, bayan nyo, nana. Tapasyarak to man. Mapanak to, Jebalayda. Jess! Imbag man tayo may nakpinasyar dito'y nano mo abalay mi? Ni, apa yan, friend? Narbamat ti bagimon. Kasano? Kat nagsasarunumat ti panaganak ko. Diyak mapakadaan. Masikugak man gaya man. Day tatirigat na. Saan mo nga mo numadaan ka, wano saan pa'y?
Numabalin, sa anak pa'y kumanga agsikog. Nagregat, friend. Uray kumamot no na nga to ti sweldo nila kay ko. Nagngina pa'y mat nga ron ti gatas. Saan ka madanagan? Mabalin ka tulungan, babaan iti DSWD. At datulong, wano ayuda ang maalam manipod iti opisina mi. Mabalin ka di, friend. Alaman nga ron. Daytoy kadilaang manan ti maytad mo asweldom. Ayan ti daduma. Apay sa pulam. Adamot inted dakas ayuda para gatas dagiti ubing. Amula nga, no kanayon day dyan nga ayuda. Pangip-ipa na ti sweldom aya. Di nakman reng-rengan si Kakarmina. Pagyaman ka kidya, tadam ay kukin ka. No kayat mo, sikat yag tagibalay, tasyak matiyag trabaho. Kitaak no kabailam. Siyak ayat yag padede, tapno siyak ti pagawiram. Mabalin damatan nga agdede iti bote. Saan mo nga ipasa kanyak ti pagrebengam? Sikat yagaw awir, ta sikat ti babay. Pagrebengam da ita. Apay nga rod, adi mo mataramidan ti pagrabangam. Kurang ti ititid mo asweldom. Mabalin nga dito may kumasarit ti balayo. Awan balay mi ditoy. Boarding house ti paggiganak. Taga Visayas ak ngamin. Ha? Taga Visayas ka? Saan mo tamadlaw iti ayog mo? Wana, tanabayaga kon dito'y Luzon. Nasursurok man tan ti agsaw, iti pagsasaw. Tay damdamagat nga roday. Mabalin ka diti pumasyar. Urayak ti panagawid mo. Wala saan? Agpaka na ka, tagawid ka. Mabit lang nga rod ha, taag pambara. Tapno palubusan da. O sige nga ron, tapno makaawit tan iti boarding house mo. Rungwar ka pa'y nga rod. Tapno saan ang makita ni boss. Ay, salbag ka. Di ka matagaw-awit, ijabalayom. Kanayon nakaadamagan ni bakat mo. Kakaasi ang madandanagan. Di na kapay ka nung maawagan. Agaliwak sayak pa mo ta. No agawid ak, konsumisyon lang iti balay. Imbagi di ayan ko ita, taawan konsumisyon. Ragsak di ayan ko ita. Ang kasano ti pamilyam. Adamot di gayam na amang tulong ken ko na. Pinilim ti pagragsakan ng ti pamilyam, pare. Ay, lumakaya ka dagos, nagyanak iti balay. Saan ka di nga amom no sa dino ti pagtrabahuan ni Henry, balasang ka? Wantatang, apay ka di. Tinasayaat. In kakitaan. Numakitam, ibagam nga agawid. Handa ka no sa balya pag-awidan na. Kaya't yu asawan. Adda babae na, tatang. Dayta tinadamag ko. Hay na, saan ko nga ipalubos dayta nga aramid na? Apay, anya ko maayat adda iti dayjay a babae. Sinukatan na pa iti SIM card na. Diyak maawagan. Wano, in-block na nga tatang. Mala, ibagak ka ni nanang yaw. Tao may napaylakitaan dagiti ubeng. Tapno mapan kay jay ayan na. Nakilipin kang samutan iti dayja lalaki. Nataar, saan ka di? No siya, di kayat ko katay makuna abak nang tapno agbiagak nga uray sa anak ko nga agtrabaho. Kabayatan nga awan pa'y ti makitak abak nang. Aramatak day jay a Henry. Tapno, adamang ipaay kadagiti masapsapol ko. Kayat mo asawan? Saan ka napudnukan ko, ana? Madlaw ko, nga dala ang kwarta na no daytay agsweldo. Nababa ti sweldo na. Kaawatan nga ron, ano makakita ka iti ad-ado ti kwartana, isukat mo matla. Di ka man kundi dilaw, takasta ka mat. Kasapulan nga aramatan itan ti uteg, tanarigatan ti panagbiag. Apay anak umay ka dito si dagti opisina mi. Di ka lang mabay ni tikas tangit suram. Pangasim tagawid ka ni Jebalay. Kaasi dagiti anak ta. Pasensya ka no na uma akon ken ka.
agkonsumisyonak lang no ijibalay tayan ko. Di na kami kadin kayat kadagiti anak mo. Agawid kan. Tagawid akto no makalagipak. Kaano day ta panagawid mo? Pangaasim, tadida kam kumamot baybayan kadagiti anak ta. Darasam ket diti pumanaw ditoy. Kababain na da makakitakin ka ditoy. Ikabain na ka di. Di na ka din ayatan. Di mo pa'y matam mo nga si kasuan tabagim. Kita aman na ita itsuram. Ala, agawid kan. Naglamis ti Rabi idiyay kabambantayan. Ket kadua ti sipnyat ti lamis, asumrek iti tunggal rengat ti tabla, iti akikid a pagdagusan, a pagnanaydan ni Carmina. Iti uneg ti kwarto nga awan tinalawa, no dilaeng iti maysa a katre, maysa a babasit a lamisaan, ken sumagmamano a daan agamgamit, agtultuloy ti panagsangit ti maladaga, amang pisang iti kinaulimek ti Rabi. Ni Carmina, ti agtutubo nga ina nga arig na umel ti rupa na gapu iti kinakurang ti turog, ubaena ti anak na, agpagpag na iti uneg ti akikid adiso, amang iyububog kadagiti na balaygi, abalikas asaan na, met ama panunutan no kaslaawan kay papanana. Mabisin ti maladaga. Agsangit gapu ta mabisin, gapu ta naibos ti gatas na manipud iti malem, ket iti balay awan uray maysa a kutsara, ti gatas a pulbos a mabalin a may timpla. Pinatpatangan ni Carmina ni nalabasit a rupa ti anak na, ket nagpetpet ti pusona. Nagtrabaho a sigagana ti tegmalmalem, nagtaray a sumango ken kumamang, ngem ti babasit at tangdan ti maysa a katulungan, ket saan a makaanay a gumatang iti gatas, para iti anak na kabayatan ti panagbayad iti abang. Basol ko, kinunana, amaturod ti timek na. Saan ko pa'y anasagana ti pagbiagam? Pakawanena. Ket iti dayta akanito, nagsubliken ni Carmina, amin anang iyeg king kuana, iti daytoy akasasad. Ti lalaki anang baybay aking kuana, ken iti anak na, idi saan pa'y anayanak. Dagiti karkari anapukaw akaslaasok, ti aldaw anaamiris na, amay may sana laing amang sango iti amin. Tinagan ti dayta a lalaki, ket Henry. Namati ni Carmina king kuana. Namati, kadagiti na samit a balikas, namati iti masakbayan nga impatag aim na. Nyem idi imbagana a masikog, nagbaliw ti amin. Nang rugi nga aglikaw-likaw ni Henry, nang rugi nga agpambar. Kinunana asaan na makaanay ti tangdana, adu pa'y turumbe nga pakaseknana, saan pa'y tiempo. Ket di nagbayag, napukaw manipud iti biyag ni Carmina, ket binayana a may maysana a buklan, ti aldaw-aldaw a dumakkel ti ana, ken tinaburak ka puso. Iti daytoy Rabii, kabayatan nga ubbe na ti anak na, panpanunute na manen ti dayta, alalaki nga aday tinarigat a sakit tinakem. Saan nga amo no sa dino ti ayan ni Henry, no aniya ti araramidena, no malagip na pa'y ti anak, abinaybay ana. Amo na laing ati puso ti dayta, alalaki ket, inin nala dagiti awan serserbina, abanbanag, dagiti sabsabali, ababay, dagiti naymot, apanggip. Awanen ti lugar para kengkuana, awanen ti lugar para itidara ti bukot na, abagi. Ipatpatek na pa'y ti kwarta na ngem iti anak na, nasayem a panunot ni Carmina. Ngem uray no kasta unay ti pungtot na, maawatan na asaan a mapakan ti maladaga babaen iti panagungit. Kasapulan na ti gatas para iti anak na, itametlaing arabi. Inkabil ni Carmina ti anak na iti katre, inkilukop na iti daan, apanyo, amang lapet iti lamis. Sana sinukimat ti pitaka na anarutay. Sumagmamano a sensilyo. Saan ang makaanay? Binilang na iti namin adu,
amang inanama iti milagro, amang paadu iti kwarta, ngem awan miti napasamak. Nagsangit manen ti maladaga, ngem ita nakapsuten, akasla nabanog miten. Iti dayta akanito ti kinaawan namnama, napanunot ni Carmina ti agtuktok iti balay ti karuba tapno bumulod, ngem nagdua-dua. Namin aduna na bimulod, ket iti tunggal pa nagtuktok na iti sabsabali, marmardas ti dayaw ti bagina. Ngem nabilbileg ti ayat ti ina, ngem iti dayaw ti bagi. Para iti anak na, mabali na nga aramiden ti amin. Inubana ti anak na, kimagay iti naingpis a pagan-anay, ket rimuar iti kwarto na. Anapan iti kwarto ti maysa a babay, anataingan nga awawagan dagiti amin, iti pagdagusan iti nagan, anana Glory. Ninana Glory ket maysa a babay a nakalasat, iti adu a parikot ti biyag. Agnya na ed amay maysa iti maudi, a kwarto ti pagdagusan. Ket uray no saan anabakbak ng nyem dagiti adda iti aglawlaw na, kanayon asiluluka ti pusona kadagiti marigrigat. Idi nanganggeg na ti panagtuktok iti tinga ti rabi, nakigtot a nakariing, ket idi linukta na ti ridaw a nakitana ni Carmina, na agtaktak der sa diyay nga ububbaena ti agsangsangit a maladaga, naawata na adagos ti mapaspasamak. Naibos manen ti gatas, anako? Insaludsod na, anaasi ti timek na. Dimungo ni Carmina, ket nagayos ti Luana. Awan tinaybaga na, nagtangad laing. Naganugug ni Nana Glory, sana inguyod ni Carmina iti uneg, ket enrikep na ti ridaw amang lapid iti lamis. Sinukimat na ti aparador, ket innala na ti maysa a lata ti gatas, apulbos a kaguduwa ti nausaren. Daydiyay induli na manipud iti naglabas, no sakbay a kasapulan manen ti maladaga ni Carmina. Saan ka nga agbain, kinunana, kabayatan nga adtimtimpla iti gatas, ken matmatmatana ni Carmina, iti naunday a panangawat. Linasat ko met dagiti rabi a kasiti daytoy. Saan ang nalakati panagtarken iti maladaga, a maymaysa anak ko. Niyam masapul a napiksa ka, para iti ubing. Idi na idanon tinabara a botelya ti gatas, itinyiwat ti maladaga, di manay met laeng ti panagsangit. Inarsut ti maladaga ti gatas as sigagaganat, simmidayap dagiti matana, ket iti dayta nga akikid a kwarto, iti umuna a daras iti dayta a rabi, ada ti kinatalna. Kabayatang nga agsuso ti maladaga, nagtugaw ni Nana Glory iti abay ni Carmina, ket nang rugi a nakitungtong. Sinaludsod na maipapan ken ni Henry, maipapan iti pamilya na, no anya ti panggep na para iti masakbayan. Imbaga ni Carmina king kuana ti amin. Ti panang panaw na iti ili na tapno makasapul iti trabaho iday kabambantayan. Ti panakaam amo na ken ni Henry, ken ti panagtalek na king kuana, ti panakabaybay ana. Dimgeg ni Nana Glory iti ulimek, sagpaminsan adtangad, sagpaminsan aganugog. Idinalpas ni Carmina, iniggamana ti ima ni Carmina, ket adda imbaga na anang rangay king kuana. Anak ko, ti panagunget ken ni Henry ket awan met serserbina. Ti kasapulam itaket saan adayta alalaki, no diket may sa adalan, tapno makapagtuloy ti panagbiag yo nga agina. Nangigigmon ka di ti maipapan iti DSWD, dayta nga opisina ti Seguridad Sosyal. Ada dagiti programa ti tulong, ada ayuda para kadagiti may maysa nga ina akaskengka. Mapangkasadyay, isaludsod mo no anya ti maitulungda. Uray laeng ti pangatang, iti gatas ti ubing. Tinangad ni Carmina, ket adda namnama iti matanangim nagduaduamit. Saan napay anapanunot ti agdawat iti tulong. Iti pusona, kasla maysa a panang bigbig a napaina, asaan na akabaelan ti agtarakin iti anak na. Nimkasla nabasa ni Nana Glory ti panunot na. Saan ka nga agbaen anak ko? Kinunana. Dagidiyay a programa ket adda tapno tulongan da, dagiti tattao akaskeng ka.
Saan ka nga agpalpalama? Karbengam dayta, ken karbengan ti ubing nga agbiag. Dagidiyay, abalikas ket kasla, agasan ng padanay iti sakit iti puso ni Carmina. Nagtangad, ket inkarina iti bagina nga inton, bigat, ket mapanto iti opisina ti DSWD. Iti dayta arabii, nagsubli ni Carmina iti kwartona, akaduwa na ti anak, anakaturugen iti takianga. Ingkabil na ti anak ma iti katre, inules asyaluad, sana nagtugaw iti abay na. Amatmatmata na ti rupa ti anghel, ti maladaga iti nakudrep asilaw. Ingkarina iti bagina, auray no kasanon to karigat, saan to asumuko. Aramiden non to, ti amin paray ti anak no. Ket iti umuna adaras kalpasan ti adua bulan, narik na ni Carmina iti uneg ti pusona, ti naraniag anamnama, narasi, ngemputno. Iti kabigatana, idi agsapsapa paylaeng, nakaring ni Carmina, nagsagana paray ti maladaga, ken paray ti bagina. Ingkawes na ti kalalaingan akawes nga ada kengkuana, uray no narutayen, sana inubati anak na anapan iti opisina, ti DSWD, iti tenga ti ili. Saan nga adayo ti dalan ngem para kengkuana? Tunggal adang ket nadagsen iti pakadanagan. Saan na nga ammo no tulungan danto? No umanay dagiti papeles na. No ketay nanto isu na dagiti tatao. Iti panangaasi wenno panangumsi. Idi nakadanon, nakita na ti atidog, alinyiya dagiti tatao na agur uray akas kengkuana. Dagiti ina nga ubayn dagiti anakda. Dagiti lalakay ken babaket nga agpigpigerger. Dagiti napanglaw at trabador anabandog ti rupada. Nagliniya ni Carmina, indikke na ti anak na ket naguray. Iti daytoy metlaeng adiso, kabayatan ti panaguray, nakaam-am mo ni Carmina iti sabali a babay na ubaen met ti anak na. Maysa a babay nga adda tinaydumduma a panagsaona, saan akas iti tatao iti daytoy akabambantayan. Nagtungtunganda, ket naamuan ni Carmina na agnagan daytoy iti Jess, ket naggapu iti Visayas, idiyay adayo at tenga ti Filipinas. Simangat ni Jess iti Luzon, adu atawenen tinapalabas, kastamet abuyugen tinamna mga agbalbaliw, kastamet abuyugen dagiti tagtagainep iti nainimbag a masakbayan. Ngem ti biyag ket saan, akas iti ina naman na. Nagbalin met amay maysa nga ina, nakidangadang met iti kinapanglaw. Nagturong met iti tulong sosyal, tapno mataraon na ti anak na. Duwa a babae, duwa a kapalaran, nagginubat iti tenga ti linya ti agururay, ket iti estoryada na amiris ti Carmina asaan amay maysa. Adu a babay idiyay ruwar a makidangdangadang metakas kengkuana na ubaen dagiti anak da iti nakutong nga abagada, na aga naman nama iti naranranyag abigat. Saan ka nga agda nagmanang? Kinuna ni Jess, kengkuana iti naunday a panangaasi. Nami na dunak ditoy, naimbag met dagiti tattao, tinapateg ket saan tayo nga agsuko, para iti anak tayo, masapul nga ikagumaan tayo. Dagidiyaya balikas, manipod iti maysa, asaan nakabiyang, ket adda ti naydumduma, adaksen keni Carmina. Narikna naliwliwa, nayonan iti piksa. Ididimteng ti turnona, simrek ni Carmina, anakisarita iti maysa nga empleyado ti opisina. Sinaludsod ti empleyado ti may papan iti kasasaad na, ti sweldo na, ti maladaga. Imbaga amin ni Carmina, agpigerger ti timek na ngem natibker. Imbaga na ti panagtrabaho na akatulungan, ti babasit atangdan, ti panakabaybayana, dagiti rabi nga awan ti gatas para iti anak na. Dimgeg ti empleyado, nagsurat, sana inlawlawag dagiti programa ti tulong
mabalin, maikari isuna. Adda programa para kadagiti may sa nga ina. Adda programa ti tulong iti taraon para kadagiti ubbing. Adda pay dagiti panagsanay iti trabaho mabalin amang tulong kinkuana makasapul iti nainimbag at trabaho. Ni madamit dagiti pamuspusan, dagiti papeles masapul alpasena. Narik na ni Carmina ti panakaringgor kadagiti kasapulan, niyam inanusana alinagip amin. Para iti anak na, aramidan na. Idirimuar iti opisina, adda iti imana ti maysa a papel, anakalista dagiti masapul nga aramiden, ket iti pusona ti baro a determinasyon. Saan ada ito iti panagpatingga, no diket maysa a pangrugian. Ituloy na daytoy adalan, adang-adang, agingga maadaan da iti natalged a panagbiag. Nyem ti biyag, kasi ti masapul maamiris ni Carmina, ket saan apulos analaka. Iti panagawid na irana nasabat na ti maysa asaan nga ininanama ni Carol, maysa adaan na gayem, daydi ay nakaimatang iti relasyon da idi ken Henry. Minatmata ni Carol isuna iti panangangasi ken panagsaludsod. Sana imbaga ti maysa abanag anang pet-pet iti puso ni Carmina. Among kadi ti kasasad ni Henry ita? Insaludsod ni Carol. Naumel ni Carmina. Inka guman na, asanan na panonoten dediyay. Inka guman na, malipatan. Nyam data anaganket addapay layang panakabalin na amangsaktan kengkuana. Sangko akayat na amoen, insungbat ni Carmina, akinaguman na anatal na titimek. Nyamintuloy ni Carol, imbaga na ani Henry ket addanen iti baro a biyag. Analipatan nan tinapalabas, akasla awan pulos pakaseknan na iti anak abinaybayan na. Tunggal balikas ni Carol ket kasla buneng sumalput iti puso ni Carmina. Indekken na ti maladaga iti takiyag na, inkagumaan na atepelen dagiti lua na umar arubos. Ketani ang arod, kamaudianan na akinuna, anapnuan dayaw uray no, agdardar ti puso na. Sama kasapulan ti anak ko, ti ama kas kengkuana. Tara kengkua may maysa. Ket nasayatto ti panangtaraong ko kengkuana. Minatmata ni suno ni Carol, adda siddaw iti dayta kinatipker, sana nagtangad. Napigsa ka manang, kinunana. Kaykayat ko ada kayo nga aginakit sumayat. Ket nagsinada, tunggal maysa iti bukod na adalan. Tipan nakisabat ken Carol, ket nang riing iti adu amarikrik na ken ni Carmina. Iti maysa apaset, nasaktan ni dinamuan na, analipatan ni Henry, isuna ken ti anak na. Iti sabali apaset, dayta asakit, ket nang nayon iti piksa na. No saan akasapulan ni Henry ti anak, saan met akasapulan ti anak isuna. Ni Carmina ti agbalinto nga amin, para iti maladaga. Agbalin nga ina, agbalin nga ama, agbalin akakaysuna, asariket-ket iti daytoy alubong. Inkarina iti bagina nga ipakita nanto iti intero alubong, ati maysa maysa nga ina, ket kabaylan na paylaeng, ataraknen ti anak na anasayat, kabaylan na paylaeng nga iyeg iti anak na, tinaimimbag masakbayan. Tinagan ti pelikula, ti masakbayan, ket kasla agtaginayon iti panunot na. Ti masakbayan, dayta ti dangdanggidangget na agun oden, saan apara iti bagina, no diket para iti babasit nga anak, anakaturog anataw na iti takiyag na. Kadagiti aldaw asimaruno, naipakat ni Carmina ti bagina iti pananggleppas, kadagiti pamuspusan ti tulong. Napanken nagsubli iti opisina ti DSWD, ken kadagiti lugar apagited iti papeles, naglinya iti adu nga oras, nagpuno iti papel kalpasan ti papel. Adda dagiti kanito, anarik na ti kinaupay. Akasla aglablaban kengkuana tintero a sistema. Akasla tinarikot a pamuspusan, ket tapno laeng parigaten dagiti napanglaw akas kengkuana.
Nyem tunggal kitkitain na ti rupa ti anak na, makasapul manen iti pigsa nga agtuloy. Iti dayta met laeng, masapul nga agtrabaho pay laeng tapno makabiyag. Ti trabaho na akatulongan, ket masapul a bumangon manipud iti agsapa, ket agtrabaho agingga iti rabi, ket ti panagtrabaho akadua, ti panangtaraken iti anak, ken panangaywan kadagiti papeles, ket nang tadem ken kuana. Adda dagiti rabi a narbagapu iti banog. Adda dagiti kanito a nagsangit a maymaysa iti suli ti kwarto. Nimsaan na a pinalubosan ti bagina a maparmek. Ninanaglori ket kanayan nga adda iti abay na, tultulungan na ang mga iwan iti ubing nga okupado. Lipliplipayen na, no kumapsut tinakem na. Ket ni Jess, ti baro agayem manipud Visayas, kanayon met a makitungtong, ibinglay na dagiti kapadasan na, dagiti babasit a pamuspusan a mga lasiw kadagiti rigat. Ininut, iti nagbaetan dagidiyay a napanglaw at tao, nabukel ti maysa a panagsilpo, ti singdan ti kinatao, ti panagbibinglay, dagiti puso nga agkikinasi iti kinarigat. Kasapulan ti panagrebeng iti patarus, dagiti balikas ditoy, ket mabaling nga agbalin asaan akasta ka natural, iti panakaibalikas, dagiti pudno na Ilocano. Iti sabali a paset, ni Henry ket agtultuloy, a nagbiag iti bukod na abiyag. Akaslasaan na nga, amuweno saan na a pinakaseknan dagiti dandanagen ni Carmina. Ngem tigasat ket adda dagiti bukod na awagas. Maysa nga aldaw, babaen ti maysa a kapagamamuan, nang rugi a nakadanon kay ni Henry ti damag maipapan ken Carmina ken iti maladaga. Naamuan na nga ti anak a binaybayan na ket agbibiyag iti kinakurang, a makidangdangadang ni Carmina a maymaysa, a napilitan nga adturong iti tulong sosyal. Iti damo, di binigbig ni Henry dagidiyay nga impormasyon. Inkari na iti bagina, asa na bukod na apakasek ng dayta, a nagbaliwen ti biyan niya. Nyem iti kaunggan ti pusona, adaba nag-anang rugi nga agaraw, banag nga ingkagumaana nga ingkali iti nabayagen. Ti konsensya. Tiladawan ti maladaga, pidara ti bukod na abagi, nga agsangsangit gapu iti bisin, nga awanan iti gatas, kanayon anangal alwadan ken kuana. Nang rugi nga awan, turog mi Henry. Nang rugi a sinaludsod na iti bagina, no ti panangbaybay-ana, ken Carmina, ken iti anak, ket biddut. Tinagan ti episodyo, maudi ti babawi, ket nang rugi nga aglinaak iti bukod na abiyag. Ni Carmina, iti paset metlaeng, ket awan pulos amo na may papan kadagiti riribuk iti puso ni Henry. Intuloy na ti dalan na, addang-addang. Kamaudianan na, kalpasan ti adu nga ikagumaan na anugotan ti dawat ti tulong na. Iti aldaw a naawat na ti umuna a tulong, nagsangit, saan agapu iti ladingit, no dikit gapu iti rag-o ken bangar. Saan unay nga adu ti kuarta, niya makaanay a panggatang na iti gatas, para iti anak na iti sumagmamano alawas. Makaanay a panagsinyas ti bangar na kalpasan, dagiti narigat niya aldaw. Iniggaman na dayta aku arta. Dagus anapan gimatang iti gatas. Ken sumagmamano a kasapulan ti anak na. Iti dayta arabii. Iti umuna a daras kalpasan ti nabayag. Nabsog ti maladaga iti gatas. Nakaturog a nasayaat. Ket nagtugaw ni Carmina, akit kitain na ti anak na nga ada iti isem ti bibig na. Amo na aday toy ket pangrugian pay laeng. Ay iti sango adu pay dagiti rigat. Ngem uray kasta, ita arabii. Nabsog ti anak na, nabara, nakaturog a natal na. Ket para iti maysa nga ina, awan ti naragragsak ngem dayta. Ngem ti rago ket saan a nagpaut. Ti panangawat iti tulong ket adamet inyeg asao ti tao.
Ada dagiti tattao iti pagdagusan anang rugi nga agsao maipapan ken Carmina. Akon kunada asadut. Akon kunada nga tilaeng panaginanama iti kwarta ti gobyerno ti Amona. Dagidiyay asao ket kasla saan a makita abuneng. Anang sugat iti kaunggan ni Carmina. Kayat na nga ipukkaw kadakuada no kasano ti panagtrabaho na, no kasano ti panangtilmo na iti luwa tapno magunod na ti tulong, na aramide na amin para iti anak na. Ngem nagulimek. Nawatan na nga awan metserbi ti panangilawlawag. Adagidiyay nang ikeddeng nga agukum ket saanda, apulos, adumneg. Imbes sa kasta, impateg na amin nga energya na, iti panangpasayat, iti biyag na. Nagpalista iti maysa, apan nagsanay iti trabaho nga indatag, ti opisina, ti DSWD. Amanginanamang nga babaen ti baro alaing. Makasapulto iti naimimbag a trabaho, at daan to iti natalged a sweldo, ket saantong nga agpanuray iti tulong. Kayat na ti agtakder iti bukod na, asaksaka. Kayat na nga ipakita iti anak na at inanakit na pigsa babay, nawaya, sana pulos asumuko iti gasat. Ni Nana Glory, anak ay matang kadagiti agtultuloy nga ikagumaan ni Carmina, ket ad-adda ang nagdayaw king kuana. May sa arabii, idi nagtugaw da adua anak isarita, imbaga na ken Carmina tibiyang na. Amay samit idi amay maysa nga ina, ang nakalasatmit kadagiti umaspi nga sakit. Keno kasano at inarakke na dagiti, anak na agingga adim makkel. Anak ko, kinunana, tibiyag mo itakit umarnyi itibiyag ko idi. Naupayak mit idi, namnamak idi asaan ko akabeelan. Yem na amiris ko ti may sa abanag. Bayat nga ay ayatek ti anak ko. Bayat asa anak asumuko. Kanayon nga addadalan. Masapul a mamatika iti dayta. Ti masakbayan ti ubing ket adda iti imam. Sika ti masakbayan na. Dagidiyay abalikas ket naitanem iti panunot ni Carmina. Inarakup na ni Nana Glory, nojaman gapu iti amin. Iti dayta kanito, dua ababay. Maysa anatayenggan, maysa nga agtutubo, ngem agpada iti sakit ken namnama, ket kasla agina pudno. Ti istorya ni Carmina ket ininut a nagwaras iti komunidad. Saan nga amin natataw ket nanggukom ken kuana. Adda met dagiti nagdayaw iti kinatibkerna, ket nang rugi anang tulong ken kuana kadagiti babasi tawagas. Adda nang hited iti daan akawes ti anakda. Adda nang hidatag kadagiti trabaho a mabalin na aramiden. Adda met abasta nang hited iti nabara abalikas a panampabileg. Namiris ni Carmina nga iti tenga ti narigat abiyag. Adapay laeng ti kinaimbag. Ket no dadduma. Dagiti kapapanglawan at tattao ti kabaknangan iti puso. Nang rugi anay lukat ti puso na. Iminimbag ti panagtalek na. Ket ininut anabangon na ti maysa, a grupo dagiti gagayem, dagiti tattao asidadaan, amang tulong kengkuwa na numatnag. Tibiyang na, uray no adupay ti kurang, ket nang rugi nga ada dagiti raniyag. Dimmakkel a nasalunat ti maladaga, lumukmegen, basbasit ti panagsangit na. Tunggal isem ti anak na, ket maysa asaan a magatadan agunggona kini Carmina. Maysa agandat na agtuloy a makidangadang. Ti trabaho ni Carmina a katulungan ket saan analagaan. Tunggal bigat, masapul a bumangon idi saan pay a naglawag. Ipaiwana ti anak na ken Nana Glory. Sana si gaganat anapan iti balay ti Amona. Sa diay, nagdalus, nagdaras labadan, nagluto. Inaramid na amin ang narigat at trabaho manipud, bigat agingga iti rabi. Ti ama ababay ket maysa a narungsot, masansan a pinagsao isu naggapo kadagiti babasit a bidut, no dadduma addapay imbabawas na iti sweldo na nga awan rason.
Ada dagiti aldaw ang nagtrabaho ni Carmina agingga a naburtiya. Dagiti imana ket nagatel gapo iti sabon. Dagiti sakana ket naulpit gapo iti nabayag a panagtakder. Nyem saana a kinabaelan ti agreklamo. Kasapulan na daytoy a trabaho. Kasapulan na ti tunggal sentimo amang taraon iti anak na. Maysa adaras, idi nagsakit ti maladaga iti balay. Kayat ni Carmina nga aginana tapno aywanan na, ngem saan a pinalubosan ti ama a babay, a binutbutngan a paksyaten na noawan iti trabaho. Nagtakder ni Carmina iti dua a narigat a pagpilian. Agtalinayad niya agtrabaho tapno itultuloy ti sweldo, wenno agawid a mangaywan iti anak na nga agsaksakit. Kamaudianan na, ti ayat ti ina tinangabak. Tinalikudan na ti trabaho iti tengana, nagtaray nga imawid iti anak na, uray no aniya ti pagbanagan. Naimbaglaeng ta, gapu iti panangaywana kenana glory, nalasat ti maladaga ti gurigor na. Nyem iti si maruno nga aldaw, idi nagsubli iti balay ti amo, pinaksiatnan ti ama a babay. Nagtakder ni Carmina iti sango tinaserraan a ruangan, awananen iti trabaho, nadagsen ti pakadanagana. Nagsubli manen iti pangrugian, nagsango manen iti buteng iti bisin, kadagiti maibos a botelya ti gatas, iti nakudrep a masakbayan. Nhem iti daytoy adaras, saan naparmek ni Carmina a kasidi. Dagiti naglabas a bulan, ket nang padas kengkuana nga agbalin a nabilbileg a babay. Nalagip na ti balikas ni Nana Glory. Nalagip na ti panagsanay iti trabaho nga indatag ti DSWD. Ket ingkedeng na abalbaliwan ti rigat nga agbalin a gundaway. Imbes a makasapul iti sabali a trabaho a katulungan, nagpalista a sipupudno iti panagsanay. Insuro ti panagsanay, kadagiti laing ti panagdait, panagaramid iti tinapay. Kenpay dagiti pamuspusan iti babasit a panagtagilako. Tunggal session, dimgeg ni Carmina a naimbag, nagsurat a siyaluad, awan sarday na a nagsalutsod. Naggandat niya agadal, naggandat amang baliw iti biyag na. Iti klase, nakita namanin ni Jess, ti gayem manipud Visayas, ket nagbalinda nga agayem asinggalut, na agginadal, agginabak iti panangalasiw kadagiti narigat a kanito. Adalaing ni Jess iti panagluto, ket adalaing ni Carmina iti panagdait. Nang rugida a nagpanunot iti panagtulong-tulong iti negosyo, mangilukat iti babasit at tindaan, ang maglako iti taraon ken naaramid ni arte, tapno makabiyag, ken tapno waya iti ekonomiya. Dayta, akapanunotan ket nang sindi iti puso, dagiti dua a babay iti baro anamnama. Iti umuna adaras, natsurida ni Carmina nga agtagaynep iti maysa a masakbayan a saanen nga agtrabaho para iti sabali. Saanen a may papilit a dumgeg kadagiti pagsao. No di ket makapagtakder iti bukod na asaka, makapag-amo iti bukod na abiyag. Tapno mapudno dayta a tagaynep, masapul a malasat dagiti dua a babay ti adu a babanga. Kurang ti kapitalda, kurang ti kapadasanda. Saan da nga ammo, no sa dino ti pangrugian? Ngem adda ti banag, anapatpateg ngem amin. Ti gandat ken ti panagkaykaysa. Inusar ni Carmina ti paset, ti tulong nga naiduli na kapital ti damo. Intunto ni Jess ti adakin ko ana, ket nang rugida manipud kadagiti kababasitan. Nagaramid da iti tinapay iti balay. Nagdate da kadagiti simple a naaramid niya arte, sa dainlako iti tiyandaan. Dagiti umuna nga aldaw, ket narigat unay. Adda aldaw a nakalako. Adda aldaw asaan. Adda aldaw a napilitan nga insubliti intero, alabba na awan gimmatang. Nyem saanda a simmuko, nagadalda ಮಣಿಪುದ್ ಕಡಗಿತಿ ಬಿಡ್ಡುತ್, 200 ದಗಿತಿ ತಗಿಲಕೊದ,
ಇನಾದಳ್ದ ತೀ ಕಯತ್ತ ದಗಿತಿ ಗುಮತಂ ಇನ್ನಿನುತ್ ತೀ ಬಾಬಸ್ಸಿತ್ತ ತಿಂಡಾಂಡ ಕೆತ್ ನಂಗ್ರುಗಿಂಗ ಅದ್ದ ಕಣಯೊನ್ನ ಗುಮತಂ ನಗಣೈ ದಗಿತಿ ತಕ್ಟಾವು ಕಡಗಿತಿ ನೈಮಸ್ ಆ ತಿನಪೈನಿ ಜೆಸ್ ನಗಣೈ ಕಡಗಿತಿನ ಪಿಂತಸ್ ಆ ನಾರಮಿದ್ ನಿ ಕರ್ಮೀನ ತೀ ಸ್ವೆಳ್ದೊದ ಊರೈ ನೋ ಸಾನ್ ಪೈಂಗ ಅಡು ಕೆತ್ ಇಮ್ಮಿ ನಿಂಬಗ್ ಕೆತ್ ತೀ ಕಪಟ್ಗನ್ ದೈತ ಕೆತ್ ಕ್ವರ್ತ ಆ ನಾರಮಿದ್ ಬಾಬಾಯನ್ ತೀ ಲಿಂಗ್ ಎತ್ ಕೆನ್ ಲೂವ ಅಬುಕೊದ್ದ ಸಾನ್ ಆ ಪಲಮ ಸಾನ್ ಆ ಪಕೈ ಬಾಬಾಯನ್ ಇತಿ ಊರೈ ಅಸೀನೋ ನರಿಕ್ನನಿ ಕರ್ಮೀನ ತಿ ದಯವ್ ಇತಿ ಬಗೀನ ನಕದನೋನೆನ್ ಇತಿ ಅತಿದ್ದೊಗ್ ಅದಲನ್ ಮನಿಪುದ್ ಇತಿ ಈನ ಅನೌಪೈ ಇತಿ ತೆಂಗ ti rabi nga awan ti gatas, para iti anak na, aging nga iti babay nga agbangbangon iti bukod na a negosyo. Ninana Glory, anang buya kadagiti duras ni Carmina, ket napnuan rago kendayaw, akas iti maysa nga ina. Masansang nga imuli iti tindaanda, gimmatang apanang suporta, ket nang idatag iti gumatang kadagiti dua ababay. Tinulungan na met, amaaywanan ti maladaga no okupado ni Carmina iti panaglako, na ipatpatig na ti maladaga, akas pudno nga apokona. Iti dayta, anapanglawa pagdagusan, na bukel ti maysa a pamilya nga awan ti dara, a pagsisinabungatan. Maysa a pamilya dagiti tattao iti kinarigat, na singgalut babaen ti ayat ken panagbibinglay. Di makel ti maladaga iti takiyag dagidiyay, anasingpet at tatao, na ayatan, na aywanan, uray no kurang pay ti material. Tunggal rabi, kalpasan tinarigat na aldaw, ubaen manen ni Carmina ti anak na, isalaysay na kenkuana dagiti tantagainep na, ti masakbayan na ipatpatakder na para iti ubing. Mamatmati amay sa nga aldaw, ti anak na ket mapanto iti eskwelaan, makaadalto a naimbag, at daan to iti biyag a nasaysaya at nim isuna iti naminadu. Dayta ti gandat nga agtuloy nga ikagumaana, aldaw kalpasan ti aldaw. Iti sabali apaset, ti babawi iti puso ni Henry ket inot adimakkel. Saan na amalipatan ti ladawan ti anak, asaan na pay apulos a nakita. Nang rugi a nagdamag may papan ken Carmina, no sa dino ti pagnanay dana, no aniya ti kasasad ti maladaga. Ti baro abiyag na impagarup na aragsak, ket nagbalinen nga awan unig na, awan kay papanana. Naamiris na ati kwarta, ti dayaw, dagiti awan serserbina arago a kinamat na idi. Ket awan kay papanana, no may dilig iti dara a bineleng. Nang rugi ang napanunot ni Henry, ti mangbirok ken Carmina, tapno agpakawan, tapno subutin na ti basol na, tapno maaddaan iti gundaway nga agbalin nga ama. Nyem nagbuteng met. Nagbuteng analadawen. Nagbuteng asaanto apulos a pakawanin ni Carmina. Nagbuteng asaanto apulos nga awaten ti anak. Dayta a panagdangadang iti unig tinakem, ket nang tadem ken Henry iti tunggal aldaw, tunggal rabii. Naturidanto kadi nga sumango iti napalabas? Matsuradananto kadi nga sakbatan tirebengen nga inlibasan na iti nabayagen? Ket ti babawi na kadi, ket maladaw to paylayeng a mangispal iti anyaman? Wenno pudno a maudi ti babawi? Ti babawi a naladaw unayan? Ti umuna nga episodyo ket nagsera kadagidiyay asaludsod asaan pay a nasungbatan, anang idatag iti adu a narigat a kasasaad para kadagiti si maruno nga episodyo. Iti maysa a paset ni Carmina, tinatibker a may maysa nga ina nga ininut a mangibangbangon manen iti biyag na, a makidangdangadang para iti masakbayan ti anak na iti amin a pigsa ken ayat. Iti sabali a paset ni Henry, ti ama anang baybaya iti rebeng, a ita ket tadtad-emen ti babawi, na agtaktakder iti kapatgan a pagsangaan ti biyag na. Aggidanto kadi dagidiyay aduadalan? Awaten kadi ni Carmina ti panangpakawan ken Henry, wenno ituloy na tinawaya adalan na? Dumakkel to kadi ti maladaga nga adda, wenno awan iti ama? Ket kang runaan iti amin,
Amin kadidagi ti tattao iti daytoy na istorya. Ni Carmina, Henry, Nana Glory, Jess, Kero. Ket makasapulto iti maysa a masakbayan. Maysa a naimimbag a masakbayan. Wenno agtalineda iti uneg ti alipugpog ti kinapanglaw, babawi, ken dagiti biddut a pinagpili. Dagidiyay ti banbanag na ininot na iyebkas ti istorya. Ngeng adamay sa abanag asigurado. Uray no kasano karungsot ti biyag. Uray no kasano asubsuboken ti gasat ti tao. Ti ayat ti ina. Ti kinatibker. Ken tinamnama iti bigat ket kanayon na apuy asaan apulos amay dep. Ket dagidiyay nga apuy ti mangidaldalan. Ken Carmina ken iti babasit ni anak na lumabas iti sipnyet, nga agturong iti baro a parbangon. Idi simipnyet manen iti kabambantayan, nagtugaw ni Carmina iti abay ti tawa. Ububbae na ti anak na, akit kitae na ti tangatang anapno iti bituen. Nakaturog anasaya at ti maladaga, naintar ti anges na, nabara. Inyub-ubbog na ti anak na iti maysa, adaan akanta nga inyub-ubbog, idi ti inana, ken kuana idi ubing. Iti pusona, awanen ti adu agura kasidi. No diket, maysa an naidumduma atal na. Maysa an natipker a pamati nga uray, no kasanonto ti bigat, isuda nga agina, ket makalasaddanto. Anak ko, inyarasas na iti maladaga a nakaturog. Ikarik kengka, isaganak to ti masakbayam. Saan ka apulos a paboboaran to? Saan ka apulos a parigaten to? Aramidek to ti amin para kengka. Tasika ti amin para kaniyak. Sika ti masakbayak. Sika ti rason ti panagbiag ko. Ket iti dayta nga akikida kwarto, iti sirok ti silaw ti bituen, ti kari ti maysa na ina, ket naguni akas maysa akararag, akas maysa asilaw amang lawag, iti dalan, iti masanggoanan. Ti istorya ni Carmina, ni Henry, dagiti amin at tao iti masakbayan, ket pangrugian na paylaing. Ket iti masanggoanan, adupay ti bagyo, adupay ti lua, adupay ti rago, ken ladingit niya aguray kadakuada. Niem uray aniya ti mapasamak, agtuloy danto paylaing, taamin ket agbirbirok iti maymay sa abanag. Maysa a masakbayan, maysa a tukoy ti namnama, asadyay maagasan ti tunggal sugat, ken masubot ti tunggal babawi. Sakbay a maladaw unay, ti amin.